Nkubaramukya abarozi ba Kitara TV, amabara Julius Kyomuhendo, omusajja omuliisa kandi azaarwa Abamoli. Tujja kuba kiro kinu nitubazaho n'omusajja omuzini orurangano w'amaani, omusajja amanyirwe nka Badman Crusher. Tujja kuba nitubaza nawe saha zinu. Tuli Kinubi omwayo muka kandi obujura bukutonyatonyaho. Producer wange, ndakusabaho ompeho obuzina bubiri, ompeho Mulifani Mununka hamu na Garama Nkwigate, nubwo tusimbule emboozi yaitu na Crusher. Esabikatireya omuti wange, wuliriza ebyange, kaniwe mama w'abaana bange. Oi, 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 oi. Munywani wange, bwomezi bwange, kaniwe amanyirwe na byona ebyange. I love the way you smile. Nyumirwa muno bw'ontunuulira. Baby, let me see you dance. Sembera side and abenugule kakibanugune. Show them that you're mine, my girl. Karama nkuikata muti. I just wanna see you smile. Karama nkuikata muti. I love you. Karama nkuikata muti. Otafaya mama. Karama nkuikata muti. I love you, my baby. Karama nkuikata muti. Abanyora abaye muri banyoro muri fani munuka. Abanyora abatunzire bunyoro muri fani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanzi kabale gadara ayabingira bajungu. Abanyora abaye berungu muri banyoro muri fani munuka. Abanyora abatunzire bunyoro muri fani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanzi kabale gadara ayabingira bajungu. Emito mikoto amagezi matoita banyoro mu nswaize. Mida mu kuzimbya bunyore kukoika obwo budoma kikaki. Ubusumi bwairo bukama bwa bunyoro bwatinwaga. Baitu biro binu boba za bunyoro isa n'omuraru. Kabalega karwaniraki. Uli nkoko kasoma mahuri. Amani ga bunyoro gakasigara mu byafaayo. Amafuta gaitu ekitiinisa kyaitu ebyo buhangwa byaitu batugayaye inywe mulifa kubi. Abanyoro abaye muli banyoro mulifa ni munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro mulifa ni mwandara. Tagani kutoza oli musajja atakuzookazooka baitu mpaka nyagamba kankurumbe mpaka. Webali kwijja mukampu ze. So eno niyo Badman Camp. Hano niho buli kimu kiruga. Niyo camp. Niyo base. Soka weyanjula abakuturora amabara gawe. Amabara gange banyita Ivan Kumalaki Mukwenda Kyomuhendo Aboki. Oruganda rwawe? Oruganda rwange mba Musonde. Oba Musonde kandi ozarwawo? Nzarwera Abasonde still. Ati nkifunya nolenda. Tata wa Musonde kandi mama wawe niba bakuzaara? Mami wa abo niba bakuba nibanzaara abo bayaga. Ate bo bano ogamba oli ogamba ndi Musonde nzaarwa abayaga. Nzaarwa abayaga. Nka nyowe nta ndi muliisa kandi nzaarwa abamuwe. So emboozi eno ndayira muno timanyira batutandikire nkaha nkaha. Hoona hoona bakatandikire. Crusher otandika ota kuzina, bino ebintu okuruga nokyali muto okaba oli muzini okabitandika ota? Music nkagitandika ira muno. Actually nkafuna idea, kusooka kufuna idea that was 2006. Awo kaba ndi mu senior 4. Around awo yagamba nkusaba kuzina, nyakola akazina ati. Haro uncle wange akaba producer, na saa zino ali bamweta Easy. Ati gayo ogu niwe nyaikaraga nawe, natera obwoma bwoma, nakora ki. Ati kanyo nindora nindisobora kuba still nkaba ndimu twasabiraga Kikwite hano Kinobi hano Kikwite. Ate awo ndi mukyakikwaya eiraka liro talenti ningihura, baitu ntamanyire how to do it. Then yatandikira awo 2006 awo nibo nyafuniremu idea yokugamba nti Badman genda mu studio. Omurozi wa Kitara TV akurora Badman nakuhura akwendezeke nga iwe obwomezi bwawe nokyali muto okakulira hano mu town Hoima, bakuzaara nka nambere wakulire? Obwomezi bwange bakanzaara Kibaale. Ati Kibaale okwo niho bazaara daddy na mummy. Baitu mummy hayafuniire enda yange akaba ali mwisiki muto, ali mu siniya ya kasatu. Hati obwafuna enda, aro uncle wange yamusasuliraga fees, yamugamba ati omumanyire akaana akakuzaire katwalire mummy mu kyaro, that is my grand. So hati mummy wange yantwara mu wajjajja, akuba bwire obwo mummy akaba nasomera Buhimba aho. Hati yantwara mu wajjajja nyine emyezi 9. So nyakura na jjajja ogwo from P1 nyasoma nyamara P7. Nyabaire mu P7, mummy wange yagamba omwana ono tukwenda afune grade enungi, nibwo yandeta Hoima. Era omulundi gwange kusooka kusamba Hoima hano nkaba ndi mu P7, that was 2002. Ati bantwara town mosque yawe. So niho wamalire P7 at town mosque? Town P7 nkagikolera mu kyaro, ohiro town mosque nyaijaga kusoma omuruhumura. So registration zirizo mu kyaro, baitu ninsomera town mosque habwokuba nyasomaga kuli during the course of the term, then holidays ninyijanka town mosque. So nkuwa. Abakutuhondera Kitara TV osakuhura obuntuntu obukutonyatonya, mbagambire getu akajura kakutonya, baitu tukyagenda maiso n'emboozi yaitu na Crusher. Obu oizire 2002 Hoima, omazire P7, kandi okusoma kwawo kwa senior? Ari okusoma kwange kwa senior obumara P7 ijuka nkagimalira mu kyaro. Hati nyizireho mu tawuni, mummy wange ali mu tawuni, by then akaba ali nansi. Ati nyalemeraho mummy, nyamugamba ngwenda kusomera mu tawuni oka already nkaba nyizireho nyumirwe. Hati nyija mu tawuni, hari omusajja bamwita Sona, ono wa Sona Pharmacy. Omuhindi? Eh, omuhindo ogwo. Ate omuhindo ogwo ngeri nkaba nyina grade nungi. Akaba atandikire esomero kiri ate tawuni balyeta Guardian Angel Secondary School. Hati aho niho bampaire nyasomaho, baitu ngeri nkaba ndugire mu kyaro, aba excitement yancyankaranaho, asomeraho bambingaho waziti term one nkagimara, senior one nkagimalira aho Guardian. Then Ekaba ihole lyekisigazi? Ah, ah. Nkaba ncamukire muno. Ati Sona akaba ino abatabani babiri, aromu bamweta Asilamu, sazino ali India, arondi bamweta Aku. Hati nyonka bandugire mu kyaro ntakarwaga bajungu. Hati bunyaboina abo jabo nyabagonza muno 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 muno. Kyonka kandi bali n'Abahindi? Kandi bali Bahindi, nyo nimanya bajungu byasi. Hati nyama nyayesanga ntakyaina bwire bwokusoma. Oli gayi mutabani wa mugayiga, kwikara kunywa omwenge, kunywa busigara, biki biki biki, okyetegereza. So hati nyaba excited hasomero, performances zagwa zaba hansi, baitu Mukama yanyamba nyamara senior one bambingaho, then I moved on. So I knew senior one. Ati bwewarugira awo Guardian Angel, okusoma okeyongerayo oba okakangaho? Ate bunyarugira awo bantwara hari isomero balyeta Hilton High School, liri Mukono kwo Katosi Road. Hati ngenda okwo nkarakata, baitu secondary life ngyagikura ndayira nzibuzibu. Reka tunanka akagufugufu. Akagufugufu. Hati ngenda Hilton, nsomayo from senior 2 to senior 4, term 1. Adi term 1 bambinga Hilton. Bangaara nka bangaara XL. Masindi. XL Masindi. So hati nsomere XL, niho malira 4, kitegereize? Baitu 4 eyo na XL bakaika bambingayo, still nyagenda Kajjansi Progressive eri Entebe Road aho, baitu already nkamazire kuregisteringa kuno, so era still nakolera hano. So hati ensi eno kugamba nti kotandike serious business ya music, habwokuba ogambire fine, okaba olina uncle wawe akaba producer, n'omurwana akola ebizina. Abantu akwendeze kenga nti Crusher kutandika gamba nti ekizina kyokugamba kotandike serious business, nti kogende mu studio okole ekizina, gukaba mwaka kyo? Kukola ekizina kiri serious gukaba mwaka gwenkumi, baitu byona bibaire serious, habwokuba the first song yabaire serious ekankolerwa David King ogwo. Then ekizina ekindi ekinyakozere kyaba serious, twakishutingaho na video, kikaba kya 210, baitu nkaba ndi up and down, up and down. Hati gamba kusetolinga kwagamba ati kanyikale hansi nzini, that was 216, 2016. Obo nibwo nokola kizina kyekyo kyakulesere mu bantu gamba nti abantu bamanya Crusher neibara lyoina saha zino, kikaba kizina ki? Ikaba beserekere, ikaba beserekere. That is 2017? No, inye mukagimanya 2017, baitu yikaba ekozerwe tu, actually kakorwa 215 mu October, yaikarayo hiro ya soundinga 2, ekasoundinga 216 still yawo mukwakana. Ekizina ekyo beserekere, aroho yagambire nti okakizina habugamba nti mukaba mwine empalana hagati yawe n'omuzina ondi Figo West. Timanyire ekizina ekyo kiki ekyabaire okugamba nti kozina ekizina ekyo? Ate abantu babaza kizina ekyo mu ngeri yabo, ngeri bakwenda kukibaza, kandi buli muntu aba nenkenga ye. Baitu ekizina ekyo nkakihandika ndi Kampala, nkaba ndi Kampala, nyine embeera eyindimu. Nyagamba ate omanyire Crusher, ye genda Hoima osetolinge ozine. Kyonka nyayehabuza abukuba nyo beserekere bondo bumba ningirora, nkaba nyikalire samoya hamusenyi ninywa n'amaizi gekikumi. Nyagamba ati Crusher, tandika kwa kikizina kikijja kukutwara, habwokuba Hoima akaba ari muziki nesoundinga bojo nibazina ebizina nobihurwa, still oli Kampala nibikuhikaho. Hati nyagamba kizina kikijja kutinisa abantu bakagamba ni nohugu. Title yaigeri beserekere, nyahandika beserekere, okikenga? Then obumara kwandika beserekere, yekaba ina verse isatu. Hati nyowe bunyija Hoima ninjya kukola ekizina ekyo, omuzini XY agamba kwenda kuziniramu. Ati akutuhondera Kitara TV, ngenda kusaba Crusher osimba akati awo, kansabe producer mpe ekizina ekyo beserekere, then nibwo turagaruka hanyuma. Arapapapapapapam there. G-Clan Entertainment we there. Batman Crusher XY we there. From Studios TX we there. Alinka. Beserekere, abayayi beserekere. Malawa. Beserekere, rhythm ezikutera zibayirukize. Beserekere, abayayi beserekere. Malawa. Beserekere, rhythm ezikutera. Hola, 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 hola. Badman Crusher, number one hustler. Lumba nteranye takabalega. Straight from Nigeria, down to me motherland. G-Clan Entertainment, we conquer the area. Bomba! Abandi banyita muyaye, bebe rwengu, ndaba no mu mwanya. Sente isa n'amaanyi, habwokuba nyowe zikora n'amaanyi. Baraha bagambaga ngo nkajunda, nkajunda, sente nkazikora nyowe ntaha lodi. Tinkununka nako, mikuda never die, bad man never die. King of the kings, me a root me die. Abakazi bagamba me sweeter than them. Abarozi ba Kitara TV, ekizina nikyo ekyo beserekere kitubaire ntubazaho na Crusher. So obaire nongamba nti bwaizire wa XY yakugamba kwenda kuba mu kizina ekyo. Obviously, ati nyonka ija hano ekaba idea ya XY. Apano yansangire side za bando okwo, yangamba mwana tugende nka Hoima tujja kikwasaganya. Hati oyizire. Oizire Hoima, omwojo kukuraaza akamere okuliira haliwe, akenge okunywera haliwe. Hati naiwe oine ekizina ekyokwenda kukora, kandi niwe amanyire na producer. Nyowe TX nkaba ntamumanyire, kandi tinyine sente zokumusasura. Transport yanyihire hanu Kampala yaikire Hoima yahwaho. Hati nkesanga ole ekyakwenda nyine akikora, obviously. Yaija twazina. Hati butwazinire, hariho ekibeeta spices, ebirungo, tukakinga ekicweka. Hati nibwo ohuura ebyo, manya babatumbya, manya biki, but that is no sense, that is music. Baitu tukaba tutakweharana na Figo, kuba tukaba tutaina kizibu kyona, ketegereze. Kandi tukaba tutakwikara hamu, era twaroranganaga. Buyaijaga Kampala akaba amanyire naha nkukolera, so hakaba hatari obuzibu. Baitu ezo kitwale nka spices, nkobosika ekihimba okateekamu akanyanya. So teri mparana. So omurozi akutura, tugambe nti akaba atari emparana yona na Figo? Emparana eyange na Figo tekabahoga, oire abantu nibo bendeebeho. Aro akazina akandi era ngenda kusaba producer okampe mu background, akaba kweta Mr Kaberenge. Ekizina ekyo nako bagamba nakyo kaba nobizinira muzino wali mu Figo. Habwaki abantu nibenda mbe ninzinira Figo? Iwe oraba omuntu akakuhabuza ngu Kaberenge karashaka kizinira Figo, omuhabuze, why do they want me to sing about Figo? Kaberenge is music. Ati Kaberenge obu yaturukire, twaza Kaberenge kakatabu nawe niwe tukaba tuzina akatabu. Actually yagenda na Halibata already, yagamba they shouldn't play this song, omwana anzinireho. Ketegereze, so Kaberenge obu hakyaro buhabaho omusumu okagamba wewuka nibatwiba muno abasuma tujja kubooki atabuka muno niwe abamusumu akaga, "Ah, wakini mwenda kwokya abasuma ororororo." Ogwo niwe aba ali musumu. So whoever thinks is Kaberenge is Kaberenge. Mwe isange, so niyo nkazina buzina ebizina bizina bingi. Just bikunyumira. So ati ansonga egyo yenyini, iwe enkoragana yawe na Figo ereta? Enkoragana yange na Figo tinyakugamba engumbi oba nungi, eri normal. Okyetegereize? Enkoragana eri normal, eba nti hello dokita, nti ye oluuta, nti ndi kurungi, mbeera kyo. Na saa zino twine ekizina mu studio, okyetegereza? So hati enkoragana enungi tingyetegereza abantu bakwenda turale na Figo mu kitabu oba bakwenda turubate tuhekangaine. So the situation is normal. Some figures are just exaggerating things, nabaza kino nabaza kiri, baitu embeera eri normal. Obu hati orugire Kampala kurasha na xy akuresere, mwakora ekizina Beserekere. Ekizina Beserekere kinu niyo yabaire breakthrough yawe? Eh. Oba breakthrough yawe no byaizire, embeera ki yabaireho awo? Ati embeera mbeera as in what? Mu career? Career yawe, obumezi bwawe bwahinduka biki, sente zatandika kwija tini? Obviously at the beginning, ngeri nkagambire, obwo oba oli house boy, ozina ekizina kya boss wawe akwenda. My boss asobola kuba ali mu sitting room nahuliriza lingala, kandi onoyenda slow. Ati kyokora, you dance to the rhythm. Ati Beserekere kahindura ebintu bingi, kahindura ebintu bingi abukuba kaija ihondeirwe sheriyo. So nyatandika kufuna obugigs, ora kuteera esimu, kandi obu n'esimu yange tibagimanyire. Bakuterera, tukaba twine manager 28, nibo bakuterera. Kandi hati akasente obukakwija, abojo bakwenda tukabaganire hagati, kandi ijuka nanyo nkurora kandi nibamiga. So ebizina ebyo, Beserekere, sheriyo, arona kandi kabakurasha nkwenda iwe, bikahindura life yange, ahakuba nkesanga xy, however much akaba anyambire, naisanga tutagiya kukoragana financially, ketegereize? So hati nya break aho niho nyamwesalire, ahakuba nkajya mwa xy mu kwa kabiri 2016. Nyarugayo mu kwa munaana kibanza. So I was with him 6 months, ate mu myezi 6 ekyo niho twakoleire ebyo. So initially kutandika okuzina okaba mu G-Clan, nibo wa breakingaho wajja mu Badman. Ntaije mu Badman Camp. Nkakora Badman Camp. Ate obunyabaire awo hariho obuvuyovuyo biki biki, nyagamba hati omanyire kankole akagurupu kange katandikeho mpora mpora ka introducing bekizina kya kaisi ka Kinubi. Nikyo nyagambire Badman Crusher introducing Badman Camp. I was mukaba nimpereza abantu ekisani kya gurupu empyaka eizire akwabire ebizina byabamuga G-Clan. G-Clan beserekere biki biki. Hati hano tukaba tulina kuintroducinga Badman Camp. Awo mukwa munana 216. Kansabe bampe akazina akaisi ka Kinubi, nibo tugaruke na Crusher. Badman Crusher introducing Badman Camp, Vio Power the magician. Boy, a true love feeling. Sound a bit too man, Vio Power, there we go. Enyunyuzi yanyekyakaraye akakurungi baitute kusinga baingi bakafuna abakazi baitu kandi nyowe nkafuna malayika abayaye bakumparana habwokuba nyowe nkafuna misibu nyoro tibakimanyire bigabwa mukama nanyowe karoreraho nfunire iwe ebibazi mbihura babibaza ninculera akaisiki kakinubyako kakaroga omuyaye kankugambire iwe humura nyowe nkwine amutima baleke babaze buli kyakiro kimu nibatseganyira akaisiki kakinubi kampaire love nyamatira. Badman Camp, kiki ekyakusikiriza egamba nti otandike oyeta Badman na camp wageta Badman kiki? Anti hati Badman ekintu ekyo kichallenginga muna abantu ni nyoti nta Badman. I'm a very good man. Oyireho ti olufumo luno nti mayinga eri balweta mu Lunyoro baitu mu Luganda baketa otambula ogaludde, walking, moving with security. Obwoba abantu bobolekyangu iwe oli untouchable, they fear you. Mu Rujungu bakita scare the enemy to win the enemy. So Badman Crusher, Badman Camp is simply a scarecrow. Okitegeera? That is a scarecrow to bad mind. Abagayi abalina emitima mibi akutekereza yakumigira mu nkuwaawa iwe mugamba bugamba nyo ndi bad man nakurugawo. But in normal life I'm just a good guy. So akaisiki ka Kinubi tukubaza mwaka 2018. No, that is still 2016. Akwabo nyarugire omu G-Clan akabaho rangozi nfunire mukazi wange ate abajo bangamba ogu Badman arugire mu G-Clan itagiya kwongera kuteera kizina kirungi. Hati nyabule kyangu ngia kuli kizina. Actually nkaruga mu G-Clan kibanzo kwa munana 216. Ebiro 2 okwa munana nyagenda mwa Vio nyakuli kizina ekyo era bakaba kyalao nibahiyahiana nibahiyahiana bakajya kuhura tuni ne barabama kaisika Kinubi. So kaisika Kinubi was a bit ekaba eri mu vuyovuyo, but I just wanted to kwolekya abujo ngu nkyasobola kuzina with or without them. Batu obo wakora kaisiki ka Kinubi, life ekabeeta hanyuma yokutandika Badman Camp, orugire mu G-Clan. Ati kandi aho life ekaba sweet aho kuba aho omunyura agamba omukono gusemera mu ndyanga yagwo. Hata aho nyafunaga akasente nikataha mu nsaho noyo yaho ekyokwenda kulya ekyokwenda kunywa kasente nikaija. Actually that was the beginning of the whole journey from kaisika Kinubi. That is when nyobo mba ninyebara ebyo byabeserekere biki ebitingi bara because ebyo bikabamu abantu bayingi. But as me as a solo artist, kaisika Kinubi was the beginning. So aho life ekahinduka. Ati mu Badman camp oyinamu abantu like abazina abandi? Balimu, obviously, but Badman camp is ekigambo camp omanyi kimanyisa eisorolerezo ly'abantu. Nakyangwali haliyo camp y'abasuhuuki. So Badman camp is a camp of artists. Balimu, with the time ojja kubarora. As you know, music is a journey. Balimu, bali nka munaana, bamukaaga. So hanyuma ya Kaisika Kinubi, that was a big tune, waleeta kizina kyagati awo? Ate awo muzeeyi hakaba akavuyo. Kaisika Kinubi kasooka yankira amaani, ate bwenkira amaani mpalampalanyamu awo, nteekawo buzina awo, ate omanya tuhembera omuliro, tukokya bafala. Debora. Ah, Debora eyo yenyuma. Debora erina sheriyo. Then hano hariho tuhembera omuliro, hariho murogo yongera ondoge, nibyo ebyo. Then after that nyaikara hansi, nyagamba, kiki ate kijja kundetera sente? Kiki ekijja kunyumira abantu? Ati nibwo nyaikalire, after deep thinking, nyafuna kaisika kino nanga Mulifani Munonga. Ate awo nobutuuku bijja mu 218, Mulifani Munonga. Akutuhondera Kitala TV, akizina kino Mulifani muntu katukufunira mu kutandika, baitu kansaba era producer okitwongere katiito nubwo tugende mu maiso. Abanyoro abayebero muli banyoro, mulifani munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro, mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanyizi kabale kadara ayabingira bajungu. Abanyoro abayebero nge muli banyoro, mulifani munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro, mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanyizi kabale kadara ayabingira bajungu. Emito mikoto wamagezi matoita abanyoro munswaize. Bija mukuzimbya bunyole kukoyika obwo budoma kikaki. Ubusumi bwairo bukama bwa bunyoro bwatinwaga. Baitu biro bino bwobaza bunyoro isa n'omuraru. Kabalega karwaniraki. Muli nkoko kasoma mawuli. Amani ga bunyoro gakasigara mu byafaayo. Amafuta gaitu, ekitiinisa kyaitu, ebyo buhangwa byaitu. Batugaya enye mulifa kubi. Abanyoro abayebero muli banyoro, mulifa ni munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro, mulifa ni mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanyizi kabale kadara ayabingira bajungu. Abanyoro abayebero nge muli banyoro, mulifa ni munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro, mulifa ni mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkumuka. Muswanyizi kabale kadara ayabingira bajungu. Bunyoro Kitara tukugonza muno, baitu abandi bakugobeza muno. Ekitiinisa kyawe bakakiryamu amashande. Obukama bwa bunyoro bukaba haiguru, baitu hati bunyoro teriyo haiguru. Kabale gatuganyire ukazale enkerebe. Bino binu bera byankengo basane dokita mukonjo. Nakebwa orunyoro rulimi babasa rukonjo. Abanyoro abayebero muli banyoro, mulifani munuka. Ekizina kino Badman kikaba kizina kyamaani Mulifani Mununka, habwokuba mu bantu baingi na saha zino bakyakibazawo. Okahura ota kurora nti okatera ekizina ekyo kya breakinga borders za bunyoro, kyagenda nkahona n'abantu baingi? Ati Mulifani Mununka, obviously. Nyowe nka nyowe, the moment I go to the idea, I knew it kija crossing the borders. But the problem with the people here, iyo okimanyire ekizina ekyo, abantu abatali mu Bunyoro bakenda muno kukira abali mu Bunyoro. Nyina abantu, nyina abanywani bange Abakiga, ekizina eki bakyenda muno. Ate Abakiga nabo bakyenda inerongo we. Ate Omukiga owaba nagira ngu nyo nkujuma Omunyoro, n'Omunyoro nagira ngu mujuma, you see? But eyo I was cautioning people to like their culture, languages and whatsoever nebigwenderawo. So ekizina ekyo kikaba kikampa amaani nkanyo nkakigonza nkanyowa omuntu, kikanteka ha level. So kiki ekyakusikiriize okurora nti wazina ekizina kinu na message yenyine eyabairemu? Kiki ekyakusindikiriza? Bingi, bingi muno muno muno. Singa nyacwire mu kwikara nkazina mulifani mununka na saa zino byetakahoire bikuruganya gizinire, akuba erimu ebintu bingi, baitu ekyasi ebimu hali ebyo, obuzibu bwona bukaruga ha kilabu. Aro kilabu emu mutawuni muno, iyo ngutetera bizina byabanyoro. Manya DJ bwatera ebizina byomunyoro nibamubinga, manya biki, comedy bingi awo. Then oli obwakurora omuzini wa Bunyoro umuyayi, then wa Buganda we muzini. Bintu bingi mwana ebinyaikalire nyarora biro bino abatembeyi kutunda ebintu byabwe byebakutembeya, bakubitembeya mu Luganda. Omuli omumanyire bamuzala ali Kihomboza, akuja mwaona agamba, "Mwana, nine ntunda ebakuli, njagala ogula ebakuli." So ate bokurora ensi yaitu yahika awo nokukwana omukazi biro bino akakwikiriza oyina amukwana mu Luganda. And yet I knew we had a king, or we have a king. So I knew it was the job of the kingship to organize people, baorganizinga abantu babendese olulimi lwabwe. Ate ebintu ebyo nkabaningezawo biteeka mu message babikenge, but unfortunately amaani gange gakafa busa, amaani gange gakafa busa. Mulifani muno nka taine kiyakozere apart from giving me money, baitu taine kiyayambire bantu, bakagirora burora. Ha nsonga egyo yenyini ogambire ekizina kino kitakuyambe, nkaiwe emyaka yomazire mu kuzina, around myaka hati nkene 5? Ah, emyaka eyimazire ndi public figure eri 5, baitu eyimazire mu industry nyingi. Nyingi, yeah. So mu myaka 5 eno yomazire no oli mu music industry, oli public figure, music industry ya Bunyoro eno, namuno obwokuba oli regional artist, buzibu ki bwosangire nkaiwe, challenges ezosangire mu music industry ya Bunyoro? Ate ebizibu ebyensangire mu industry nibyo byenyini ebiri mu mulifani munonga. Ah, tukyainamu twine nyonfunire ekizibu kya media, media ncheke. Hati oyire abo ojongeri mutandikire kwekoramu omulimu, ati nka Kitara TV nabojo bandi baliyo bakuyiiya, baitu ati okutera ekizina ha radio kuplayinga rutaro, habwokuba alimu Abaganda bakatufundikira muno, okyetegereize? Then akasente nako kakwija mpora, habwokuba olajja kuterera esimu akugamba, "We badman, nkukwenda." Omugambe, "Nkwenda akamiliyoni." Agamba, "Aa, emiliyoni ojja kuzinaki?" Ezo Kyonka nibaziha aba Buganda. Agamba, "Ezo zaba Buganda, inye muzinira 3, 4, nigwo omutemwa gwanyu." Kandi obwakuba akuhaire 60, akwenda ohike saa 12 za nyenkyakara sho. Urabe mu tawuni bakutimbe nibakurora. Bakutimbe, okyetegereize? So ebizibu bya hano, the problem is media, n'abantu ba Bunyoro bajwahire kulya enyama. Kati kitwale Abaganda bo bacumba enyama, bajwahire kulya enyama, bakunda nokulyaho akagoora. That is we. Kyonka the people who are supposed kubahikyaho music eyo bakyainamu actually rwingi, bakyainamu actually rwingi, badiringana bakanye West boba barakeli. Hati itwe tuli local. Bebero itwe abali local hano, busaho omuntu aikara Hoima ayasomeire London. Buli muntu wena ali local, we are all locals. Hati ekizibu ekyo kirimu muno kyabantu kweyeta ba international kandi bali local, nibateeka ebintu byaitu hansi. Nabaza hali Kanye West kumala esaha nka 2, Kanye West doesn't want even to know you are talking about them. Okikenga? So that is a very big challenge we are facing. Okay, a big challenge I'm facing. Media nfu, abantu bakwenda music mu byaro tekubahikaho. Okyetegereza, ola buligita zifokere buligita, ebyaitu biri hansi. Then nabapromota baitu tibali steady. Omuzini wa Kampala niwe omuzini owa hano tali muzini. Then nakasente kakwija mpora. Kandi emyaka ekwiruka speed. So ati ha challenges gamba nti ezibukwatibwa media ya media na biki ebyo, iwe kizibu kikyokurora nti kuruga otandika kuzina nti hari ekyakubaireho kyokujjuka nti sinaliye nekambaho terinyeba mu bwomezi bwange? Eri mu industry. Ati amazima gali scenario ya habwokuba me I'm a man of a low profile. Tinyage mu baara ngu baranteera, tinja mu baara. Hati tinkurora kizibu kyamaani. I don't have any problem with anyone oyireho show ya kaisiki ka Kinubi tukaba ntugilaunchinge kantamya music. Actually, the next morning ngagamba mukazi wange, nyamugamba kuzina kuno nkulekere akuba abasajja bakanfoora bize, banfoora bize kuhika Bunyajwahire abaali nibategeka show. Nikyo okugambire nti bapromota baitu nabo bafu. Oli takwija ngu kagenda promoting omwana busawo. Ati oba Doti Doti, for example, Doti Doti obwakuba natetenkanya kuzina, busawo gyamuyamba bamulinzira atere tune. Hati baije nemida ngu baizire kupromotinga, kumbe bakwenda musikamu. Hati nikyo kyekizibu ekiro nikyo nyarunya facingire ekitali nyebeta akaisika Kinobi concert. Ha nsonga egyo yenyini tugambe niyo nsonga bwaki abo abantu bagamba tohangaza bamaneja, twikara na bamaneja, habwaki, nsonga ki? Ah, tinka. Abantu bagamba nti otaha muzibu muno ku managing. Tosobora kugamba emuhogo tenuru otakagiriyaga. Me, I have never had a manager, tinkafunaga manager. Why? Nyine ensonga zange nyingi muna wakintakusaba kuba na manager. Managerial skills eziri hano, twange twikirize Julius oli manager, twange twikirize managerial skills eziri Bunyoro oba mu Uganda general ntoito. Hariwo okusanga omuntu wali munaku, itwe abanaku tubugira eno, bagiyeta enoono. Omuntu bw'aba ali munaku aba nenoono, especially me. Hati oba ojja ku managinga kandi watandika kunsika eriyo mba ntajja kusobola. Fortunately or unfortunately, tinkafunaga muntu akangamba bad manager nku managing. First of all, there is nothing you're going to manage. Ari abagamba mukazi wawe Salman waba manager wawe. Kandi ati iyo saa ku managing ekintu kyotamanyire. Saluma tali muzini era tasaa ku managing. Nyowe ngenda mu Tali muzini baitu industry nagibairemu nawe. Kandi hata ku managing hata hari already a presenter owa Saluma yatereire esimu akamugamba nkwenda okulenga ekizina kya Kurasha. Fine, baitu bagamba niwakwata akasente kona, niwe akabalirira buli kimu kyona. Akasente kata Saluma nyina bwenge. Ekigambo nyina bwenge bora oli Munyoro maiki kumanyisa Saluma takes control over the house. Ebintu ebikwatagaine nenju ezo sente niwaba nazo, baitu nyo nanyo haro sente zingi kuba nazo uwezi atali supposed kuba nazo. So abantu bagambe nti Saluma managinga Ivan Malaki, but Saluma doesn't manage Bad Man Crush. Nkomuzini. Aa, abikubi abikenga akuba nyonyi nyomanyire producer Vibes oba Vio Power oba Lovix akwenda zinga zikwate mu nsawo ngaine mutetenkanye mu mbeera yo nankolera akazina, making sure ngenzere mwatone oba mwa Most Films we waka video nako kabeho. So hati manager kandi we bwakwija ajja kutanga kumbalira ebintu ebintakenga. Hati tukamalira. Tuli parallel n'abamanager, if at all they are there. Obalize ha nsonga yaba producer. Iwe producer kiwokurora asingire kukukolera kuruga otandika kuzina? Ekyo kizibu kujajinga habwokuba producer bona barungi. TX akanterera Beserekere, yagihanika. Vibes producer akanterera Yesu, yagihanika. Vio Power manya kaisika Kinobi. Arona producer ndi bamweta Life Sun, nawe akatera muri Fani Mununka, so they are all good. Bona barungi. Hati iwe mu music, bizina bino byoba nozina, abamu genres zitukweta nka tukyete nk'ebika bya music, iwe osinga kurubatira mu kikaki? Hati kankubaliza amazima, niyo manyi nyenda kwesudiya. Niyo ekika kya muziki ekizina tinkimanyire. Niyo nzina buzina. Beserekere ragga. Nyine na slow, nyine na reggae sheriyo, so timanyire binzina. Fani obwo ogenda ha stage, fani tagamba zina reggae oba zina hip hop, wanyumirwa akazina. Hasa ebyo byabajini byabala basomere ba Snoop Dogg, baitu itwe hano tukarakata bukarakata ekintu kyaitu. Songa kyeyakutwaire kyalingambira kiki ekyakutabwire mata ga Kenya. Vibes on the beat. Me coulda never live a life without you. Me, I can never live without you. Remember what you said, oh. Mulingoza till the end, oh. Makakuhugura bebigambo, makakusinga amagezi abayaye. Nakukuza no matter what, no matter what. Nakukuza no matter where you are. Nakukuza no matter what, no matter what. Nakukuza no matter where you are. Nanyowe muntu aronsoya kusaba ekiganyiro, sweet darling, ija sweetie baby, I'm missing you. Ija, you're the one I'm waiting for. Mwana waitu twazaire. Abakutuhondera ha mukutu gwaitu gwa Kitara TV, tukyanyumya muno omusajja Badman Crusher, omuzini ruranganwa, kandi tukwenda kenga obumezi bwawe nk'oku buli, kandi abaikaine batuhondera. I think mukengeri kike kyali abagambire tali Badman oiro Badman akikozesa kuba abantu bakutiinisiriza. Abakubaine bakora obubi bagamba omusajja ogo ataha mubi. Abo babeta ba bad mind. So ati ari ebintu byetubuura abazini ne bagamba nti kufuna mugyeta vibe, kufuna amaani g'okuzina, abandi banywamu akaharagi, abandi banywamu enjaye, abandi banywamu ki. Iwe kiki ekikuinspiringa agamba nti kogende mu studio okole ekizina? Ekintu ekinspiringa oba what motivates me is the passion, kugonza, the love of the music eyimba nayo oba eyingira lwange yampangire nayo niyo ntwara mu studio. Hakuba tojja kundupa omuntu bwanywa haragi atamiire nagwa hari nyonda ze nantaka ningwireke. Abanywa obusada buli muntu aba n'embeera ze muzeeyi bainye kimpushinga eba love n'okugonza passion n'okulemerawo. Arwana abantu abandi abagamba nti ati nkayo oli public figure otere kizina nikirabaho. Oli mu Illuminati? Abakuba bali abantu abagamba Illuminati, ari abagamba ebyokusamira byaki. Iwe kiki ekikubeisaho nkaiwe omuntu? Ate amazima gali, omuntu wena amanyire Illuminati yeta anterera esimu, akuba nkugenda muno, nkwenda gendayo nanyo mu Illuminati uko. Ogambire. Aine amanyire Illuminati hayeri, anterera akasimu, ndatunda akenkaine ngendeyo. Eyo eyo bagyeta oba ngiyete enta, eyo mbaza, just mbaza y'omuntu wa buli kiro, mbaza ya bwolemu ekintu. Nikyo bahara orufumo rubagambire nti nanka bwakusingisa ekigere reka kyeta manya kyenjojo tiniko. Eyo mbaza y'abantu abalemerwe. Busaho inyo Illuminati timanyire heri, era singa ndi wa Illuminati nyakubaire ndi celeb. Nahatoli celeb? No, ndi niko nkugambire ge ndi public figure, am common. Celeb mu Uganda sakuba halimu nka basatu. Akuba celeb abaine buli kimu kyakwenda, baine okundora nkuyahiyana, nkutera kuno, nkutera kuli, nkusera embeera nungi. Am just common. Singa mbaire ndi mu Illuminati nyakubaire ndi celeb. So hanyuma ya Mulifani Mununka, project ki ezindi ezayongeire zeyongere aho mu maiso? Project zikabaho, hakabaho Yesu, habaho Garama Nkwigate. Of course, nyongeri nkora music yange ngiha time, olwokuba nobara ebizina ebinkozere mu myaka 5 bitoito, habwokuba abantu baine ebizibu bingi, bakuhuliriza music nyingi, togyamuha bizina bingi baija kugwiraro, their heads might explode. So after Garama, after Mulifani Mununka, hakabaho Yesu. Yesu yahwa, haija Garama Nkwigate. Garama Nkwigate yahwa, hati saa zino hari akazina baketa Sweet Song, kamazire emyezi 2 ha market. Karoho n'ebindi bikwija. So hati omurozi wa Kitara TV akwendeze kumanya kurasha myaka 5 tukurole nka turakuroraho okozere collabo n'abazini aba mu Buganda oba aheru ya Uganda. Myaka 5 tukunihira mu kinka yo kurasha? Anti hati kankubaliza amazima, okurora manager Julius, busaho omuntu apredictinga future, kiri nk'obwakumpabuza iwe kurasha okuombe okutaha dihi munju yawe, okumara dihi kuombeka. I don't know. Timanyire mu myaka 5 ndabanka, baitu bwokuba noyenda nkugambire hankwenda kuba, then nawe nkusa kugambirayo nkwenda kuba kurungi, nkwenda kuzinaho na bebe, niwe omusajja wange, kwenda oba tuzineho n'abantu abo, baitu timanyire hangya kuba, but Ruhanga ala side yange, nja kuba fine, kijja kuba kyakabi mu myaka egi. Just hard work n'okusaba Mukama Ruhanga, buli kimu ojja kusanga nakikwasaganya. Kujja kutandika kuzina, iwe muzini ki warozere nti yakusikiriza ogambire Bebe Cool? Bebe Cool omuzini ayandeteire kuzina atabe mu Uganda. Omuzini ayandeteire kuzina bamweta Lil Wayne. Ati Lil Wayne ogwo nywanya kuliire mwaka gwe 2004 awo. Lil Wayne ne wakabaaro na Rick Ross nondi bamwetaga Avanti. Hata ababazini nibo nyaruraga eno muziki ya hano ntagibemu muno, era ebizina ebinyasokere kukora byona bikaba biri byorujungu, hip hop byona kitegereza. So akaba baba akaba Lil Wayne, not Bebe Cool, though I liked Bebe Cool later on. Nkagenda nimugonza, nikuwa mulavu nawe, ningonza nebyakora, but that was after I had joined already. So hati iwe bizina ki byosinga kwenda kuwuliriza nti omuntu bakusanga flash yawe ebizina ebiroho nti tihajja kuburaho bizina nankana nanka? Music eyimpuliriza nja kugamba omuzini oba orafuna obwire obyamukeberaho, bamweta Park Wan Chul, muzini mu Korea. Niwe ntera kuhuura. Apart from that, I listen to Bob Marley na Maddox na Lucky Dube. So there are four artists: Park Wanchul, Lucky Dube, Maddox and Bob Marley. So I'm so much into reggae music. Nyenda muno reggae because reggae ihayo music. Tugambe reggae music niyo ya inspiringire Sheria? Very good. Ati Sheria original yayo gimanyire. So nyahulire original, nyagamba, "No, I can kusa kukora cover y'ekizina kino." Bai niyo eba cover, no? No, ikaba etabe cover, baite ikaba like nanka remix. Ikaba nka remix, eh. So ati nyenda muno reggae muno. So abasajja abo nibo nyenda kuhuliriza. Ba bizina bigenda mpola mpola ebyo. Bino ebyabasigaze mba ntakubisobola muno. So na tuli hai kumaliza program yaitu. Ari abazini abato abali hansi okwo abakuru kwegomba bakuhura bahura kurasha ebizina byabo babihura akwendeze kubaho nkaiwe, bigambo kibi kumugaramu amaani byokusobola kuba nomuha? Tinge kugamba muzini wena kigambo ekyagwenda kuhura. Nge kugamba omuzini ekintu ekindi supposed kumugamba omuzini. Biba bintu bisatu ebikwikazaho oba ebikuleetera abantu okukumanya. One, making sure ine talent. Leka kwijja kudupa abantu. Ojja kutekereza okubadupa, kumbe noyedupa. That is one. Second is passion. Oba oraba oine talent ya music, oli muzini muto, then gonza music. Oba oramara kugonza music, obe persistent, olemereho. So it is talent, passion and persistence. Oba oraba oine ebintu ebyo bisatu, oli muzini. Ekindi ekiri mu bracket is discipline. Engeso. Engeso, kuba engeso ezo zijja kufunira connections, osange manager Julius, osange Bad Dogo, osange Figo, osange Boha, oba okuba oyina engeso. So katubifuule bina: it is talent, passion, persistence and discipline. Hati nyowe omuzini atalina ebintu ebyo bina, tiyina ekindi yamugamba, akuba atali muzini. So balemereho, bajja kwikayo bakiho obwire. Leka kuzina no papa busaya kutumire kuzina. Omuntu owakuteeka pressure ngu akahyaka kara, akahyaka kara, agende nawo mu studio azine, ziriyo, tibahakanayo bantu. So baha pressure, kora byawe bikuyamba iwe, otabaha pressure. Zinoteekaine ogyakiteere nyo nkatandika 26, abantu bamanyire 2016. Actually, can you imagine nkugya myaka 20 ndi mu industry? Bainiyo no eri 16. Kyonka omanyirwe eri emyaka 5. Hati singa nyabihoyireho ngono ndikasajja katoito, tinyina mani gokulima, nyakubaire ndinda. So persistence awo nikwo okulemerawo kukwiziramu. So balemerewo kandi bahe respect abandi abakubakiraho, bayikirize n'okwega from others. Nitumaliriza, mbizina byawe kizina kikyosinga kwenda? Ekizina ekinsinga kwenda, osakubayo otakimanyire, bakyeta "Garuka Omuka". Tikigira na video, kakikolera mu Avio Power oku. Nkiyenda muno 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 muno, era bunkihura nsemererwa habwokuba that was the beginning of awo nonkaba ati ninkulira no kigira vibes nungi, kigira buli kimu. Yo mala okuseere kiri anankoko internet. Hati oiro nyo nkugenda kusaba ntumaliza program yaitu eno, ngenda kuha muzindaro guno nyowe nkuliremu akapera ka "Mulifani Mununga". Emitwe emikooto, amagezi batoyita bayayi mu nswaize, bunyole kukoyiga mida mu kuzimbya obwo budoma kikaki kabalega kalwaniraki muli nkoko kasoma mawuli abanyolu. Kitara TV, ono abaire Badman Crusher. Nkusiima Badman, webale kutuha akaire kurora nti wabaza na Kitara TV. Kanihire n'omurundi ogundi turaija ojja kuba notutangirira. Ondamukize Salma, nkumureba kula akuchumba akamere tumewa tunaite turakalya timanyire, baitu omundamukize n'abaana. Webale muno mzee. Kale mzee. Producer Octopus, a bad man crusher. Jiklan. Babylon Entertainment. Cause we find them Babylon. MB. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, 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 limurungi muno. Baita omutima gwawe gugumire muno nk'eibaale, ngerezeho ekikusoboka ofooke mukazi wange, baitu iwe yangire timanyire ndakora nta. Banywani bange bona bampabuza habwakisheri nyakulemeireho, amazima nanyowe ndoleraho, omutima gwange nigukwetaaga, habwaki tutakwatagana, kyalya boli tubimale, tinkwendonyehale, okimanyire mu mutima ngonzaiwe. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sheri ono yakankomwezi, Sheri oh you drive me crazy, baby you make me feel right, baitu iwe tokimanyire, banyamahura babalize ebigambo, krosheka kwanaletisha, nakitinisa wakiryatete, kyali bakampambiriza, Sheri otabihulira, abo bayaye bakubara byabu, bakulemese bandemese, tuboleke tulemeireho. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Chu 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 chu. Hey, give me the lighter, man. A Rasta man sing this. Oh. Hey, me got no time for excuse them Babylon. Alright. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotaleka nkakole kikugonza. Sherio, Sherio, baby, why don't you come over? Ukimanyire kugonza muno, abakyotandika nkakole kikugonza.